Allahu syahidi, Allahu hadiri, Allahu muttali'un alayya, ilahi anta maksudi, waridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Assalatu wassalamu alaika ya syafi'al muznibin. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillahil qaili fi kitabihil azizil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, syahadatan tunji qailaha min yaumis siham. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati falaisa minni. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, kong langkong para guru ngaji, sekasadejana tanpa terkecuali sebenget badan kaulah amul jeeki sanausa asma'epon tong persetongah badan kaulah tak sempat nyebut deki. Pilih sepuh, pemuka agama, tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat terundang, sepo sarengan anom, seampun sami-sami sepak segek jat meka alongku, sejugen badan kaula sangat amul jeeki. Kalaben harapan badan kaula pada ajunan sedaya sebagai terundang Bapak Haji Munakib Sanak Karabe sebagai pengundang epon, samoga tebeng oleh kilian kamulyaan dari ajunan epon Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma.
tade tor ator selangkong asre tretan kaangkui iatoraki de hadirat Guste semaha beles tor semaha ase dalam pasemuan malam are samangken dalam rangka tasyakuran salamatan antara putra putri pangantan seampun salameten neng malam samangken manter samu ke putra sarang putri panganten bede judu beres bede judu beris fitini wa dunya wal akhirah amin Allahumma. Maka ederi kepanika tretan aroma satade tor ator selangkong asre kaangkui iatoraki de hadirat Guste semaha beles tor semaha ase kacebe pasemuan malam samangken ngereng sami-samia nyambung ate munggu hadirat epon Allah dat semaha beles tor semaha ase kaangkui ngatora kena pamuji sarang panyokor bitalaput alhamdulillahi rabbil mantir kata rema ada kita mun pestak kata rema poci syukur kaula de ka Allah taretan ni seraka Pak Haji Munakib karema keluar berkat marah-marah cedak gema manok maleng ini kirana amaleng pramila dari kepaneka taretan pamuji panyokor beden kaula pajajunan manter kapon dia manter kata rema ada ka Allah subhanahu wa ta'ala kong langkong poci syukur epon Bapak Haji Munakib sekeluarga seampun kaparengan anugerah dari Allah keduan potreh sekantos bisa ngireng lampah epon junjungan kita Sri Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam searopa akdun nikah insyaallah seampun kalampan manter samu ke tetia akdun nikah sepertama tor terakhir judu baris dunya kantos akhirat amin Allahumma. Manabi pamoci panyokor beden kaula panika kata rema taretan karatu kapon di deka ajunan epon Allah maka Allah aji janji dalam Al-Quran ampun jelas lagi seese janji epon Allah la in syakartum la azidannakum mun tibikna tak becoba tak sen-busen pancet bayi siamuji tor asokor atas berenatang nikmat sela ete beegi dekat tibikna kakapih maka nikmat jeria bekal tambah bekal tambah mantir dia kenyataan retan amin Allahumma. Kaula kobeter takok poci syukur kaula panjenengan nika takok tak karatu takok katolak monggo Allah subhanahu mun poci syukur kaula katolak tak karatu dek ka Allah nika nilaya pada ben orang seta asokor bila kaula lain nilai tak asokor sareng ajunan epon Allah maka Allah ngancam dalam Al-Quran se ancaman epon Allah wala in kafartum inna adabi la syadid bakna teka asokor tapi sok
syukur tak karatu, maka puji syukur abek Nigeria tada gunana alias pada ben seta asok. Bila lah pada ben seta syukur, tunggu tanggal mainnya, siksaku pedih esok di alam kuburnya. Na'udzubillah. Mantar muka kata rema. Tapi taretan kau leko beter. Poci syukur kau leko beter. Takut tak karatuh. Takut tak kata rema. Dek kajunan epon Allah subhanahu. Pagi mak kau tak kata rema. Cek kau le semaca alhamdulillah. Lako selok mapelok. Bibir lu mabilu ceil ko se nampes mula gelek se maca alhamdulillah. Mak pas laju tak kata rema abedena pagi ae. Kaulekan ko beter taretan. Sabab sanik kene anak ebede. Ebede pun apa bisa os bentukna. Mana bi tak cukup syarat rukunna. Ini kata tasa. Bila lakon tasa otomatis tak kira karatu, tak kira kata rema deka Allah subhanahu. Setong contoh taretan, setong contoh. Reng audu saos. Reng audu cara nama soe mua mapan. Cara nama soe tanang 2 sampai jengkol 2 mapan. Cara ngusap sera mapan. Cara nama soe soko 2 sampai cetek 2 mapan. Keng aing ngangkui kuana bak. Kira-kira asana wanten duduk namanya. Tak kira asana. Bila tak sabar karatu dan tak kira karatu dan jeklah tak sajeklah tak tak bener. Sapa neka juga daretan reng amuci ben asokor deka Allah neka benekun cuma suara sewek berweken benekun perak ngambuagi suara senga geruwa edinganna neka bedel syarat-syarat kaangkui kata remana poci sokor benyakna kun beda tatel kira-kira kaula nyokopi syarat rukun napa cisokor seta telok kira-kira kelar napa punten teretan insyaallah je perata telok ngoja insyaallah kelak kiai ada bu abi ne we de pampa kelar perak syarat napa cisokor ta telok seta kelar tak se nomor situng poci syukur kaula mun la tero kata rema mun kaula la ongkuna rema nikmat dari Allah akan taberes sehat ebri sempat menghadiri majlis tak nika wajib kaula lesan mengikrarkan kalimat puji syukur alhamdulillah. Katia Pak Haji Munakib saking dari perak ke syukur rabeni perak ngucap alhamdulillah kakaula gelatan sambiato koto Pak Haji Munakib kakaula karomaah kemail kade porah entar akontong polo naseba dek remaa kemail kaula seta syukurah cekula anak asal setong samangkin pas tidak du macet tahun aja nak gule di masih acer nak kene kabagula Allahumma sholli ala Muhammad mak sepangantan laki ngojaki ya kaula taretan benikun bira asyukur alhamdulillah ngucak kia sepangantan laki atau koto kagaula karomaa kadewora gemael gudang garam laut na sentral legwa
Derem mana ke mael kula sepas tak sokora. Cek kau lagi bebekalan laban bini. Cak na kiai tambak. Kunting tak seding koncok nagari ki haram. Kun perae bendai kubil tu nikahaha wa tazwijaha bimahril madkur. Se asal cok koncok nagari ki haram pas au jadi ngocak gula ka pangantan laki gula lek benih perak koncok nagari ki nanti kasih halal. Mulai tiga ngocak kubil tu nikahaha sakapina cok koncokan. Mulai dari konjok na obuk lek sampai ka konjok na koko na soko pamoto temua bila bayi kene ko tekak matuana prapak na antara tarawih tiga mazeti siapa sih kira ayo cek laku bil tu cek laku bil lai di mapai sepenting pokok kelar tengah na mun tengah na majidul sakalian lading keja macam tenan. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dari kepaneka teretan manapi badan kula panjenengan ampun kaparengan nikmat. Bapak Haji Munakib juga kaparengan nikmat dari Allah. Potra-potrena pakasokan ngireng lampana Rasulullah. Maka wajib bertasyakur. Syarat sepertama al iqraru bil lisan. Lesan kaula panjenengan kudu mengucapkan kalimat puji syukur alhamdulillah. Tapi kau leben sampian kabyegi semaca alhamdulillah. Tapi mun syarat se nomor 2 ne kata cokopi taritan kula bengala sompai adenna sampean billahi syukur ramben tak tarema bengala sompa kula sanajan Pak Haji Munakib mun bera alhamdulillah mula kulakku kantos kasamangken sebok tompo alhamdulillah nah tapi syarat se nomor 2 tak cokopi tak kira-kira tu dekau ongguan nih kan. Nah apa syarat puji syukur se nomor 2 kemel nyamana sampean tor ngaturagena puji syukur nyamana orang tor ngaturana ataretan ngaturana meko mamana nggih nyamana reng tor ngaturana wajib ngadep napa wajib mungkor ongguan wajib ngadep napa wajib mungkor mun wajib ngadep reng ngatore puji syukur kula tanya mulai dari pinggir lorong sampai ke pinggir kuade semaca alhamdulillah atena sia sampung deka Allah nyungjung mama tadi nyungjung sambung dia mam ben atena lagi derem mamon reng tor ngatur kita ngadep alias mong canggolang tak canggolang gene kamu ne Pak Alos mune Pak Alos canggo mune Pak Kasar orang pasoro kata remah kena puji syukur rambian sampean carana ngatur lagi puji syukur lah orang bila saya remah tak tantu ke dia ki apa bocor tenan bocor ben ki oleh berkat mun berkat coba saya cara ben malaikat Allah ya jangan apa mbak karena carana ngatur lagi puji syukur lah tak sopan dengan Allah subhanahu maka dari kepaneka teretan supaya puji syukur kau lekaratu dengan Allah kong langkong puji syukur Bapak Haji Munakib sekeluarga supaya karatu dengan Allah tore sambung ate deka ajunan Allah supaya puji syukur kau lekaratu kapon di katarema deka Allah subhanahu akadia teretan
akadia la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur asareng sambung la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur sampian muntah hadir atena deka Allah bukan hanya puji syukur yang ditolak ka salat ka puasa-puasana lober tak kira-kira itu deka Allah yang ngaji ini ya tekak sakoni orang ngatai pakala kasih salah pangan bener rogim dan ngunjeng gula jauh-jauh kau lempak gula kim dan bokol belu kita kalau tekan di benggona kau lagi tak isah boleh kalau pada jelem makai jazuli pas lagi ngajaran ilmu seben saromban sependa berguna nangun jenggul kita fa innal hudural qalbi huwa ruhul ibadah sangkuna hadir ate aca bisa ate deka hadirat Allah Maha Suci jira rona ibadah mun tada rona pada patung saya tada nyaba napa gunana cek patung ada gunana teti rengore saya ngabeda nyabena kan oreng sedana tadi nyabena rengore terus ongguan ngaji ongkum kan kelar jam 1:30 muntale bedu jam kelar kan mariatanya gaji munakib amplop saya berempah malah joreng soromatin di atas panggung Allahumma sholli ala Muhammad kayak moti tarenan hadir ate aca bisa ate deka guste panika rona ibadah apapun yang kita kerjakan tapi hati tidak hadir kepada Allah maka ibadahnya kena tada rona pada benpa tak jalan tada rona demam aja jalan tak odi alias bang Allahumma sholli ala Muhammad maka dari kepaneka toreh pahadir sampung tada pangeran sewajib sembah salayan Allah tada pangeran sewajib tasyakuri kajaba Gusti Allah tada pangeran mulyana akaula sadaja bila mati kajaba mulia deka Allah Nabi Muhammad utusan Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tada pangeran sewajib sembah kaula panjenengan sateja taretan kajaba pangeran sasembeun kaula sateja engki paneka pangeran sasembeun seandiknya ma Allah tak langkong alif lam ha muni baca amunyi
Al nikahnya nyama paham alif lam ha nikahnya saben nyama nikah mesti beda siandinya enggintan saben nyama beda siandinya surban sekomatan nikah lagi sur menikah munsianya ma Allah kok mataradan baburung jak baburung mentro ngangsora jak baburung mun tak ngangsor dikir yo ngocak jasonggo bote ya pun apa ada rajel aja jawab bang ngangsor tak kata mun tak abilu kemek ya ayo mana yang bernama Allah mun Allah berde atas sebab tak melon ayo jawab pre saya masih kecak-kecak jawab pre orang rame pengajian ini tambah ben malam pengajian beremah empian mata bisa jawab ada hasil lah pengajian lak mah ngunceng dari dimaan ki empian ngunceng dari dimaan ki mampian ngaji tak tahu ke Allah ya udah di mawalekatan astagfirullah empian mula bingung ka gustena teretan bingung ka sasembeuna beremah carana abajeng benar mun Allah bedayate berarti Allah akan dengan pada ben kerbui teretan ayo nah kelar majer berempah wani piro tore tak kira tak terang lagi kor mampu ngantos sampean teretan kenjok ding bending lagi ben kiai sela kenapa kiai selain tak kira ngocol teretan empian ngaji wen gaula sama lembenteng sakale sampai kaparak siang sakale mun tak kenal dek Allah pengajian kita tanpa guna sia-sia belaka karena kita dicipta oleh Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya kangku nyembah siapa engki mun tahu ya mun tak tahu apa sembah jak kabater jak rukapuru jaru kapuru tak kira tak yocol todus taretan dari Sumenep mentak morok nikah gula sayangan nak kiai jauh-jauh walana kiai jaduk-jaduk sayangan nak keng kabada cak nak Ismail tak ada guna ngaji mun tak kenal kau nomor tong bila nyembah siapa mun tahu bila mati mulia ke siapa mun tak tahu gimana Elia siapa dah ayo nyongcung saya terus dia pocong nyongcung songkok poter terus dia mun tak terus dia pocong taretan jok tuli mole mun tak mare doa taretan mun tak sampai kenal ke Allah jok mole pada kapi ada guna ngaji mun kenal ke Allah tekak pabak suannya di ngaji kenal ke Allah selalu lebode nabak suan lebode ilmu Allahumma sholli ala Muhammad terus lagi ya maleta abid tan kita dan empian mun tero kenal ada ke Allah
kaula ajak tanya jawab pa jujur pa sesuai kalaben keyakinan atena sampean. Setuju enten? Pertanyaan nagam marana. Mpian deki kalaben jawaban jujur resibi kene sampean deki bisa kenal dek kau. Pertanyaan si nomor situ. Sampean dari compok nabeng sebang. Solesoh duka tondu hadir ke majelis tak beda saya jalan soko beda saya numpak sampai demo sampai akompol marapanika nggih nikah saya sampai akompol marapanika sia jalan dari jombok nabeng sebeng sampean nikah pola naudi napa pola namate alhamdulillah terpenter yang tampek nih. Kau lelakar mulai odik atau sama kan ada orang mati ntar ke pengajian. Tak oning orang ganja mek beda ningali orang mati ntar ke pengajian. Sentar ke pengajian nih kareng Bapak Haji Munakib minta tolong kap Haji Hasan Jazuli. Prang takap prang kapa bresen tak oning kanas panas sare dan ngunjeng kau. Allah. Kau saja nak mangkat kol lema, suruh mangkat kol 4. Pola napa ngajian ni mulaan na pukul 1:30 wah. Napa danja sila pukul belu ki ada apa yan. Korse na bulong desen. Saking tepak kaki Ismail sabar. Saya tak sabar Mole tak kira tak mau. Allahumma sholli ala Muhammad. Kau lelak manjelak dari Sumenep senyetir motor takut bosannya suruh ambek nengi masjid di Kaleng terus kek saketoot ongga acerama ngacapak ngacepek ngacopok ngacep neka pola naudi napa pola namate pola naudi coba mate bisa caca gula tadi tak kira bisa sampian dia saya mati bisa jalan dari jombok naganya tak bisa berarti si jalan dari jombok naganya sampian apa si odi pak kompak siap jalan dari jombok napa gaganya nyata nagerwah sampian apa si odi nengi kitab Ummul Barahin kitab Aqidatul Awam kadisa bededebun teretan kengain penceramah yang lain tidak berani mengajarkan ilmu ini rang terangan nengi kitab Ummul Barahin mengatakan qadiron sekobasa Allah muridan sekasokan aliman seoning hayan seodi berarti saya jalan dari jombok naga ganja sampian apa seodi ini kah siapa seodi ini kah siapa mak bisa tak kenal men ke Allah nih bin ajaib bin ajaib sampiak ben kaula nih kata reta nyata nama mate halo lopot ubay kalau neka lain bersih lain boleh tak kira ada dan talik tekil tak kira ada dan neka lain bersih lain neka pengajian sangunau di sampai tak intara alawak ulah kan gitu nara ngaji tak intara ala rengalawa kageliat teh tahu orang ngalawa kageli menerima cinta
niat ngaji lah kan nambah na apa ngauni saya tak oning maleo saya tak oning ke Allah malah bisa oning dek ke Allah awaludin ma'rifatul lu keluna manusia jalan lagi agama kau tu kenal gelu ke Allah biar mun tak kenal ke Allah ibadahnya ya tu lagi ke siapa tak nemu alamat dekian bodoh tak bodoh bodoh Allahumma sholli ala Muhammad berarti si ajelen dari jombok naga kanje kasak seo si acaca ngajapak ngajepek ngajopok ngajap siapida nikah ke Ismail napa seodi seo coba ke Ismail mati bisa aja Aisyah nikah saya bisa pok ngajopok pola nao berarti saya ngajopok seodi nikah siapa artena taresan sambian muntai kasokane laben Allah tak kira tengkak dari jompok nana pak kakak kau lah muntai kasokane muntai takdir muntai izin dari Allah tak kira bisa ngacapak ngacepek ngacopok ngaceper warawanika Allahumma sholli ala Muhammad bektona kau lah acacan nikah si acaca seo sambian ngeding napa punten kacaca kau lah nikah sampean sing ngeding kena pola naudi napa pola namate berarti sing ngeding ka suara kaulen nika sampean napa seudi si acaca nika kaulen napa seudi reng sorak berarti reng so semorok seudi seburuk al abidu wal ma'budu wahidun laisa kamislihi syai'un senyempa ben sesempa jereng seorang tak pada ben pak apa saya kenal lah kagene kambian letak posang bila bojeng taretan mal letak kare deui celeng-celeng pira oleh deui celeng-celeng bode sego si benol tapi tak tahu ngatur lagi sojuta tak tahu ngatur lagi rokok nah dak remah kena dia napa Allahumma sholli ala Muhammad terus lagi ya berarti se andi odi panika Gusti oh kenika lasa sempeun kaula si andi carana apa nake mael kau tu tahu dan katorana kau tu tahu tora bila abajang male tepak sembepo Cina kasihannya maaf bila mati letak posang rohanina malenyong manyonyong mulai kasihannya maaf tapi beda torana melembian muntero bila detik kaset melepotre bengkona kayak ngane tahu nih ngatanya ke Cici Suli tak beri jawaban kacompok tak usah bengi mun kacompok tak usah bengi pokok ale-ole ya mun tak ale-ole boleh kata dia sarah geluk Allahumma sholli ala Muhammad mpian tapi torana tak bagi kakak bibi kula ye tak bagi kakak bagi sakone bangun lagi bagi kakak tahun datang kula tak kira yo jeng boleh Allahumma sholli ala Muhammad torase nomor situng tengene taretan nggih tengene sifat wujud panika artena tretan nyata mutlak Allah nikah bedana muhal mustahil Allah nikah kata deena marga langit ben bumi pun tetibuk teh ciptaanna la ilaha illallah
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yakin ya badan apa tak ada? Karena badan debu langit bu gerwa telelenak kanak nguda gerwa telelenak kanak ngu mun setuaan gimana tanda bukti aja Allah beda engkipan nikah beda nak roh kala benca jasad nikah bangsa bumi roh bangsa lang. Paham? Paham? Yakin coba? Yakin kan coba dah? Beda nak mulai bila ya terus lagi ya sifat kidam panika artenah tretan lutulu Allah nikah badana muhal mustahil kok mun bada seatul luwana markesa antero nama lok nikah Allah senyiptana la ilaha illallah illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kau le yakin pun Gemael mun Allah nikah ludul tak ada siatul lui tapi sampai ken bila bedana Allah Gemael napa guna ada di ustad mun pas tak tahu jawab kene kata ayo napa guna ada di ustad napa guna ada di ustad mun pas tanya hakim santrena ustad Allah ni kan sampai gembila badan ustaz. Kau tak tahu ya. Terus ni kan. Malah tak pakai tengah tengah. Mun beda pertanyaan terkan. Sampai gembila badan Allah. Jawab berkati pun apa kiai? Sifat bakok panika artenah tretan kekal langgeng Allah nikah bedana muhal mustahil kok mun Allah nikah abe obe pun apa boleh mun Allah kantos sedah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur. Paham tak ada? Allah nikah wajib badan apa tak ada? Badannya mulai bila? Lugul? Lugalu. Sampai kan bila? Kekal langgeng sabit-sabit. Marapun apa Allah? Nikah ngajinya man. Mun pera untara mele rolean apa? Oleh berkat marah-marah ceda kemacan. Emang marah apa Allah saya sembah gaulan tarema mukhala fatuhulil hawadisi tretan Allah nikah tak pada ben seibadi muhal mustahil tretan
mun bede se anyarobane margesa antero nama lok nikah Allah se abadi la ilaha illallah illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dining Allah seampun kenal tukang cipta jelas tak kira pada ben ciptaan ada orang kegebayan pas pada ben kegebayan neka kan kegebayan mi siaga beto pada tukang ben meja tak pada mun tukang jera pada ben meja ya berarti tukang ngameja gitu masuk akal ndak mun tak cocok ben ilmu naik pesantren onceng boleh ke Pak pese je buang-buang kablikur kita Pak Allahumma sholli ala Muhammad nikah kasangudi sampai mah mpian mun pas tak tahu kasih tak pada bi makhluk arten mun makhluk cara kau leben sampean arobah Allah tak aroh sing atas salib pian nyembah sing atas salib sembena takok nyembah karo butuh mateka butuh mun makhluk nika aberna merah putih biru kuning celeng Allah tak abar kenika sembah mun makhluk beda si bau room beda si bau bacang Allah tak bau bak nika ngajinya mana ngaji syahadat je kita rantah belekak je tu lihat bajang ada rukun Islam nikah bojong nggak ada taretan rukun Islam nikah syahadat geluh syahadat tepat geluh syahadat tegitong bintong laga buru bajang saya kamera kata aduh eman kalakona eman kalako rukun Islam nikah syahadat saksi Allah geluh sisa nyata sisa bener-bener nanti segi syahadat selamba ingsun anak sini cara ruah keulanya serta yakin edelum yakin nongkuan tentang berarok norok babang Allah bodoh tapi pangejok nang acara bukti akil lu jeki kita napa ya kita napa katengkan orang saya tak bener syahadat Allahumma sholli ala Muhammad mpian mun pas tak oning kasih tak pada ben papon apa kasih tak pada bi mah butuh lakona tengah baktori na tarita lakona but kolako biasana kolako ibadana butuh mun tak parta jeteng kuni kitab sulam mun tak butuh lah mantar tak butuh saja kalaben pengajian sesakonik maramanikah mantar ngibe manfaat mantar ngibe hidayah dari Allah mantar oleh syafaat Rasulullah mantar oleh barokana guru-guru kita amin Allahumma mantar kasangodi sampai mah napa parlonan ini bektanaudi kenal ke Allah kemel dan kotu onek gelu bahwa Allah yang tidak serupa dengan apa-apa dalam Al-Quran dikatakan oleh Allah sendiri wa huwa ma'akum aynama kuntum badat ada Al-Quran
wa huwa dining Allah ma'akum albareng bekna kakabi aina makuntum edi maboi bekna seba badai pasar bareng siapa badai Tegel bareng siapa tapi banyak orang se aci-aci songkok poteh macam apa ulah kah mun pangajian badan yang doa saking pangijokna kata bunna tatangga ata cuman bensada ini kayak sumenep sebanyak mun ditambah tak kerat maksudnya kalau tak kira bida banjai sumenep pada wae terang pada wae apa karena tak kenal dengan Allah kasabat tak aroma saja bareng Allah karena tak aroma saja bareng Allah pola nak ada orang kasih ku tak ada tahu tabun nak tetangga naik bal-bal papat jarak beda guna nang ngaji apa beda mun tak tahu ke Allah aku yang ngaji repet ngejok tak orang si ageng dagang sape dagang ajam dagang embi bilentar ke pasar kura dalam kabada nodi napa mate berarti apa ring siapa roh tapi mak ciaci sia dagang sape recar pakai tak kening bede sape tadi nabar kabala wadana ngocak kadang koring si melelek mun ria aja kabar sangat lek apa kak tuan rian ngitambak lah napak sapo jok toro tadi rengan nyata jok toro tadi rengan nyata carpak tak carpak panapak 11 kali dan kamu carpak ke tak ambu tak kira apa aja Cina kalau tak Cina pada Cina ya aci giar ya carpak carpak je Allahumma sholli ala Muhammad mun reng tane tretan ngejoan tabun ni ka maklum dia karena reng tane jauh ka beton nalang gar aci secar pak kadegang sape jauh ka petuna pasan maklum saya tak maklum ke mael bedereng lalaki genteng pamacana kitab ngacar rapat kabar katemur panggil bapak tapi KPC na calon presiden ngacara Ustadz apa wah tak jadi lagi beda saya jujuluki lagi tahu saatnya ke malaikat tetangga nawi tahu lah Allahumma sholli ala Muhammad calon bunga polandikan ca Ustad area orang ahli ilmu wah banyak jemaat nyaman TTP PC kalaban syarat tongkat reng setong saya saking dari manis sampai seserodum saya kete begitu bolo mereka berempat mun perareng seorang mun apa reng 100 mereka beli sarong tak sagros apa pas angkui ka Jumatan kalapot podoi na lagi ra baju bajang ngagalla jak sarong oleh nangeco malah tahu kapar sekona ring tak kenal ke Allah ring tak kenal ke Allah ni kata ada dusta dusa ala kuaju ongkuan deh mun Ustad lagi maklum saya tak maklum ya macam-macam ini gumik ya ya macam-macam ini kabar kata moriolog ya kada jaga lawak yolog ya mun ceramah ya atas panggung sogok menyogok haram iya mun sakone ya jarwase haram mun sakone mun napak 5 CP atau sanatosan celep tak jajakan iya macam-macam ini kumik ya akan ya akan menjadi ya
Allahumma sholli ala Muhammad. Kalaban bebulengan paneka taretan mandur beres ate sakit-sakit ya taretan. Ate kering-kering nih mandur beres. Terutama pemimpin-pemimpin umat kiai, ustad macam-macam kaula nih mandur beres gak ada. Sebab male norok ba mun la si atas kurang ajar sebab saraan. Saraan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nika pentingnya gula morok yajek sampean mengenal Allah, bahwa Allah tidak pernah berpisah walaupun satu detik dengan kita, di mana saja kita berada. Wa huwa ma'akum ainama kuntum. Dia Allah selalu menyertai Anda sekalian di mana saja Anda berada. Nika nomor satrosepon nika parlona kulum makenala panjenengan dek kehadirat Allah nika eka sangwama mate Pak Munakib, Pak Haji Munakib mati ya tak mati ya? Pak Haji Munakib saya tak mati ya? Cek Presiden Soekarno orang yang sakti mandraguna mati tak mati? Bapak Soeharto, ke Zainuddin MC, ke Ismail, hah? Apa siapa ayo nyongkyung saya ngocak mate buruh. Orang di acara marah lagi ngocak mate mulian goreng aja. Mati sampean dia mati lagi torenga engak tretan sampean dalam Athena. Orang odi tak kira burung mesti matena kun sakejek Pak Haji Munakib kaula odi neng dunyana laku satu malam bekal pendem kadalem tanah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah Muhammadur manusia odi tretan bila pon kadung dadi mayit rasa kimbi muntapalang odi dunya kun kare abid. Nak foto semandiana tanahnya lah pada cicit, tapi mun beda sangkol tegel sabena sataretan pada saling rabit. Astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nallaha ghafurur rahim. Nika parlona gula tretan. Nika parlona maletak karya odi gaula ning itunya karebit abid. Sabit bila ladot di mayit da ardena tretan. ATM masih kau di mabang beda. Sempenana di mabang beda. Beda orang mati ning tampai bagi bayi wc ka dalam kubur. Ada sebanyak motor beda saya pagi bayi toto coba benak ada sangui labun saya labere nguni aki ka kompo nguni aki ka kompolan kematian kita ingki tak kose soki tak kose mis nguni ki oleh nai sombong tatangga sabagian ra. Tapi abenyakan abenyak ini seraba karya kok tapel kok napak-napak man kaman tak ingin bagi agak dalam kok aduh ya Allah na'udzubillah summa na'udzubil mayit sampian bila epekol no cukupuran anak kompoya pada nangis arui peruyan engkintan
arta dunyana olehna ako pelkok pon katinggalan sampian kun esangwe labun telo lambar oleh nangone kakumpulan kamatian la ilaha illallah astaghfirullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mayit napak dek cukleng ngakoburan kadel sabak paon laonan kita inggi toto bekadel buka laju datang rohani nangis tak manggede jasad sepon agentang astaghfirullah astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim innallaha ghafurur rahim. Anapa sampean mak ingat ka peristiwa kematian mau beli saya tak maingat kau lepan jenengan ini gelean dan ngaji tak ingat deka peristiwa kematiannya berarti tidak mengikuti kurikulum Allah yang ada dalam Al-Quran. Tina mak ngaji penceramah si kondang-kondang mak milir malolo yang kaki karang Islam mak sajen gendeng karang Islam. Kematian harus dipaparkan. Mak lembu ate gaulah, mak lemes ate gaulah, mak tak sombong ate gau. Wa kafa bil mauti wa'ida. Cukup dengan peristiwa kematian dijadikan mau'idah kepada benih saja yang kae lawak rekan. Benih yang kae kerja. Mpian nang gak dengan kerja besi weng buang gera tak manfaat ongkuan ni kaulah demi ingin memajukan Islam karena Islam dak bingking ni tak kira nambahin apa tardan saja nambahin mundur lah talek te GDB mun saja tak pae ngak urusan matena ni kan ning gua mpian nak foto nak ding mun tak tambah kurang ajar ning ku karen tuan ning naudzubillah summa naudzu. Ada apa ku lemak muruk ni kata redan? Karena ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Pangantan laki anya malakena sebini nikah kotu tanggung jawab atas kebutuhan istrinya. Nomor situng pangantan bini seranya mana pun? Siti G. Andi tabu punten. Badagi. Nyaman ring andi tabu. Mesti oning rasana lah. Mesti oning rasana lapar je lah tabu. Mun la lapar pangantan bini. Sera si tanggung jawab nyareka kana. Siapa nyamana? Sayyidi. Mun berasia bininya siapa sih tak tahu. Mun berain darah mereka, aduh siapa sih tak tahu. Tapi mun binina lapar, aye, di kau tu apal-apalnya rela, lako. Mun binina kering, siapa saya nyari tambah? Sayyidi, mun beres saya kelona, bila kering bagi kamat tuana, siapa saya tak tegal kau lah bini boleh kan? Engki, aneka. Nika kebutuhan na ring bebini nomor situ ngandi tabu. Bentak kira beres terus mas jauh rasa nager. Nomor telok panika andi kamaluan alias aurat. Mun la beje tutup aurat la beje bagian. Nah, saya wajib nyari bagian basera. Sayyidi Dining pangantan bini ni kapera oleh raja
tapi tak andi pendidikan sesampor, maka pendidikan harus ditanggung jawab sang suami Muhammad Sayyid. Ama oleh cara namorok bini tepat buruk nengi ilmu semamfa. Al ilmu nafi'u huwal ilmu billah wa sifatihi wa asma'ihi wal ilmu bi kayfiyati ta'abbudilahu. Buruk kalaban ilmu semanfaat. Tining ilmu semanfaat engki panika mun oneng ka Allah, oneng ka sifat-sifat tah pas oneng carana ai bede nyempa deka Allah. Edingaki Sayyidi maleta rogi dia matuan nang unjang bulan. Dekila jibera kabur kate meratel hotelan malullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dari kepanika juga dek tantaretan saya hadir wal hadirat panika kaimanilah potra-potre panjenengan cek sampai ngantos munjeng kiai tenan mun bisa pulang tibi kalaban ilmu tauhid supaya andi sangunaudi sampai mate karena samangken mun ilmu madrasah corak na korang parduli tapi menurusan ilmu natunya neka teka ke luar negeri pake disabana Allahumma sholli ala Muhammad menurusan meliasabina sulam bidaya aduh lagu jago-jago la bidaya boleh ya Allah padahal gerah senyalamat tekia kaulah kalaban panjenengan saja. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sanaosa pangajian beten kula kun sakadar sekapur sirih. Samoga asarna hidayah epon Allah, asarna syafaat epon junjungan kita baginda Rasulullah, asarna barokana guru-guru kita kasadejena saenggena badan kaula pada ajunan sateja sebagai terundang keimanan, keyakinan, ketakwaan dan peribadatan dek bingkeng paneka manter atam meningkat kong langkong sohibud dakwah Bapak Haji Munakib sarang potra potrena pangantan sededua kalaban bebulengan paneka manter tetia panyabab kalaban bedana pangajian paneka manter tetia panyabab perkawinan epon tetia perkawinan sebarokah perkawinan se awal dan se akhir cudu beris etunya kantos akhirat amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa khatayana kullaha wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma alif ya Allah bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Allahumma alif bainahuma ya Allah kama alafta baina Ibrahim wa Siti Syara wa Siti Hajar. Allahumma alif bainahuma ya Allah kama alafta baina Sulaiman wa Balqis. Allahumma alif bainahuma ya Allah kama alafta baina Yusuf wa Sulaikha. Allahumma alif bainahuma ya Allah kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khatijatil kubra. Allahumma alif bainahuma ya Allah kama alafta bainal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allahumma alif bainahuma ya Allah kama alafta bainal ma'i watin bi karamika wa bi judika wa bi jalalika ya Allah ya ilahal alamin wa ya khairan nasirin
birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walidayya amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Karena badan kula manusia biasa tormator ajunan panjenengan sateja tantona tak lepas dari kalero salah ben sama jemah pramila dari kepanika badan kula anyo ona sapora setade betesah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum wa alaikunna warahmatullah wabarakatuh. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqam Allah.